Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Haasivasi. Ajunngilaq. Ajunngilanga. Systemit aasiit bussit illoqarfimmi tigilerakka. Taava illoqarfimmi maannaanneqatsilersiga. Is bussit mintiinanngormat oqaluppunga. Tassa massakkut illoqarfimmooriarpunga. Immaqa siullermik Skåne ujarleqqaartissaagaluarpunga. Massakkut pisiniarfiit matorratigilerami. Massakkut matorrarput. Taava støvlissakka nassaanngitsoorpunga. Ja. Kisianni qanormaanna anaana aamma sianerfigigakku. Qanormaanna Grønlandstorm tassa pulaariartilerpara massakkut. Tassa anaanama iseqqammerpunga, taava massakkut qanormaanna Danmarkilli Færøerlu unammisut isiginnaariarparput. Jeg har lige været til fodbold. Ah, det er godt at høre. Jeg fik et mål. De andre, de havde to mål, og vi havde nul mål. Så er det, vi kan score. Så er det, vi får to mål mere. Tassa anaana pulaaqqammerpara. Taava massakkut angalluarpunga. Tassa qanormaanna. Angerlaqqammerpunga Nettominngaanniit pisinnaqqaarama. Massakkut arnaatigut FaceTimeerujooriga. Asiliin qanormaanna livertoon Facebookimi isiginnaariga. Arnaatigut. Tassa aamma paniga arnaatigut iseqqammerpoq. Kan du sige hej? Taava massakkut unnuariarmat ullumikkut unnutsittariaqarpara. Yes. Qanoq isiginnaarsinnaavisi tulliani? Takiliu, kan du sige bye bye? Bye bye. Takiliu.